Бүтүү кээнене хеге олох үйгер биерини көрөгөт. Кенники сылларга эрки оруула атчаны хер, ого ититигер олаканны кыттыспат болла диен ара сана бар. Бүгүнгү биербитигер бутухунан кепсеттибит. Ого ититигер эрки оруула. Бихи бүгэ фиргүлөлибит 4-2 отутагыс 9 сеттен юмергер янкеленгет кыттыя кытын сөп, эбетер ватсапта ахпыт, агыс 9142 730 746 юмерге санаагытын этилергетин калларын. Күндүү жаттырбыттар үтүөкке хэннен болуктун тон банна болла келен ороллор арасай гаулели хылдар уну тон дуына хаттан тутулуга суак ыылагалара бытта бары сөбүлө хэр нигит мине мен бем ыылагаты болоун анан бу вопрос мегалдус этерге де интерехне анан Георгий Семеновичтен багалыста хагылык бутун барыбыт арыяга хастак кебиттен бу сананы кытта холобор ого ититигер эркихи улаханны кыттыспа болла диен хана бар. Ону кытта төһөсө беле аны. Тоо ана халлыдын курдуклар кепчи бо мен номо капсиякмын бардым. Булар бидо өбүгөлөр бе бодойдуну булдар эгер муньяктабыттар ким халаян олор ким халататын олор бут ди. Ону жактарлар же ого би үчүгө үчүгас жомут Бини балык оңсун накатна тот хыджакыт ихлас таңастак болуп кет деп аны бир оңор эппит ул нахтарларга мүлүгерде акты мен дойдуга уһун көнө опту сөйү хиротун оттур фолталак бол батакту дебит мүлүгерде акты мен дойдуга уһун көнө опту оттулдан мас мастыр фолталак бол батакту ахы өлү булна фолталак бол батакту дебит онна болочу тугара хеге уну бардан качер кыяктак болла катна жахайы кытын сөп дебит Онна өйланнар жактарлар тан жактар кылтылынан кыйып бытага як ден номо кохрулла хаджа жактарлар эрки жалтатынын олор ок болдуктар. Бүтүн номокта деринен булыр булыр да быйыл даганы оолго эрки оруула биллер тоңору катары аксы бакка сүйлүүтүн көтүүтүн аксы бакка кини ылгар жонугар булаачы талаачы сүйрөчү көтөчү то ха кен туттар тутак кихилере болуктак ден өйдөбүл аны билген иринни көйдөбүлдак мебүгөлөр бүтөйдөбүлдерин өрөкөтөгөн эрки оруулун өрөкөтөк бики билден туруп дашой болууда механиктар тон ой тидер кыттыктак тубукту эрки эне тергине отча булат алла хаддан хаддыктак ара күрдүк этен эрки издиңер мен өйдөбүл бинен бем өйдөбүл бинен бейдин колу бурунан итиктак огону Kalıbır bilinge uyağa ol ulgan kıcık kılıbat diyorlarsa bu olda ulak bu tuğlar yan aldı. Kalıbır urut bilgin tuğak diyen bar. Jön yükse bas bilini dönden geldi bit. Uyguna kalıbı diyen tabi bu bat da. Bas bilgi dönden geldi bit. Bihi jömmü pullağını bilin bas bilgi hoca ulganlık onu ubastı iliktir. Öbügeler bit hüddan ubastan kalbi jönür bulur. Kas bildiği ki hütuz bayının olur bu jön. Bihi öbügeler bit. Бас билигине хүддөн өрөтүп пуджон. Ол гына маран бихи жомо билингенге дылы үрүнне мен көрдө кына бөхөлөктөргө. Тыга хилигер шехин жон бас билигине үйдөннөр сүйүү тутар болдулар, кото таба тутар болдулар, хүддө очойдук хагалан эрелер. Бөхөлөктөргө ол буттар билигин бачаңга дылы эмие урукуларын курдук хебеске хагана курдук. Тударсы ва камна чыттан олор эре багалактар. Ол ихин же чиновник боло хатачы билигин даны Elbek o günden beri çinovnik tuğdu onur bot. Tabatin tabahıt onurur. Yüytü ınakta, hılgılak, eti yüyt eti onurur. Onan bir cümmet var da birgin Irak'ın ol Arasiyer dünden beri sınan var. Arasiyer de beri de birgin dağın üç ödük hidini öde bak olur. Onan bilingi er cümme bilingi oğa yiğit yiğit yerin diyen bilen turu cahı da ustukları üyeskeder. Mihaniyak var. Onda bir yaka hakalarga bebi mentalite yapıp yoktur. Bir kotulur bolamıt көнө майкалар жомбут. Европалар былыр былыр гаттан же бир белгилүү бир тугор октубу жомдар предпринимчивости предпринимательство ди. Олон туган баланы эмбе кайдак тергеп кетин урбу кетин жана алдына каям ди. Үйөлөрүндө ылымаппы, үйөлөрүндө деген кам болуктак. Үйөлөрүндө деген анан болганаттан эрки орула мөлөр бүк курду булар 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 жубан кергел хатан хататчылар ме баалы бул жактар эле эрки тоготун көрөт түгөндөр ме бар
Onun bollarına bu hangi kölenetten bilinge kölenetten iyi tekayın. İti vapuru. Bilinge erki her olan kaddak sınalı gitince. Olduğuca Albert'tan halı. Ütüye kendim oluktan, otan bu bilinge yaga ağa oğları gar oğu iti tekrar olganır Allah tisanı bu. Onu tam BMM'ye ol sığılınan oları bu. Dolayıdır bu da min ayar tutar Egeğe ılır tutar ki oğlarım bu yerden bararım kadarım. Bak oğlarım mın illen kem bar bulan ağına oğlar bun kıtta birge olan mın oğlar bun kıtta tenge oynayan. Ve BMS oğlak bun. Ulukhanım oğlanı iki kız tak bun. Onu tam samet tutan öre tutarım apına tutar oğlum bular onun. Oğlum idi diğer orduk kahalla bunun da kırgıtır ötürü ise iyi kolabur bulu kırdırıyor diyeyim kadar hana var gana bana bunca tenge sığınna. Onun da kihi hiç bu görgü mezhep etin harbını kurduk kihi bir etin kolabur buluqta kihi bir ete beyağının bu ütüyünü jongon orar bol, söyün orar bol beyağın çölü loğu tutuhar bol oğların ömeyi onu batı yahtıra. Onun da otosunun bu oğu ititer bolğamıtabın uğrabın onun da Olabur ben daha kötü yani. Olabur künge olabur, tuğunun olabur bulağını. Sasada utiyan turduğu tane behet bilgin turamut bartenge olur mu katetenge turamut zaret kongurut. As belem niir bulahtarına yelaga kömele hengiyin. As belem nettrebin ihtiren ulatrebin. Aham tahpitne biremelah pullarına gane iketin komuyun suyun. Dönatan yuhennalarına beler baharsılar. Sef kim huyeren kim iyi tatarın. Onun bu üle oldun, olvara olbun bulka da var bar, balıktı da var bar, nerede cehcevin. Onun bu olurum haydalara gar diyemin. Bu senin bir eme olustur gönlük barar evit. Kadere miske vagaya olurum lata alarga mı kurduktur ana kadere. Kinlerge bolgum to urbaka hala alarga mı pun gian kadere miske. Bir eme der kurdu pungunda miske vanda kana gelenler to bu yılgattan. Olus küskün olsamın bir getenge olabın diyeske polisyakon oran sportivne polisyakon oran mın künnere normatif tur oran mın spor kovsana etkan etmeni haydıla ayhan etmeni haydıla bulup diyebin onu aga orula o senin bu anıgı uyağa diye kargına olus lakan haltalah onu tan oğu ititir aga küskü ilnahta onu noturusu. Tot diğinden erdoğan bir emeni gitti kisi bulabat kolabur. Bir bulab, işte görgüsümün eter bulabut, talabut, ülüleyibet, kamnıbet, görgüsümün önce bütün kurdu kalabur. Aha, ondan onda kalabur diyen birige birimimiz diye huan hep bulardı. Nikolay hatta oğlur gibi bulgum tuğrani. Atan iki oğlu olakun onu hasadan hatta kendi yeri tabi oğlurun olarak oğlurun bulumu tağıbın masadan Onuttan bari hem bir min oğlar bu sportsmen kodu körüldü bu düşeylerin. Tavara sportsmen ki yoğutu sportsmen kodu kanıldır bığla. Onun bile nağınlık kayavapın oğlar bir kayanda sportsmen bulukta akıttiyen ipepin. Bile oğlar ödde bile arağına bula. Yürek nada pedetpiyemçe bulukta oğu mehana var. Bilin oğluk ko. Horak tonlar ite hayırlar diye. Kaççı kuhağan, tok kuhağan diyen iteliler oğların. Ama hani bilinge onu oluk kardiyetinden emi yöreti yakın alacağını. Bu bult alt ayılga hediye barıta hep. Kınan baran oğluğa bile tuğuk bulaktak bu. Nar ülekör dayanları bu bakı bayat emi oluğun onustur ki bulaktak yani. Onun bile anarda spor tere ötünün yıtan kevist hakkında oğu enneketin emi acatan kevi yakın sep. Gene üşü yöre alınmat, üşü oluğu körbet, oluğun tuhar nar tuhun da tuhun. Onun ki barıta emi pizke şimpeyim bu bak bu. Onun meana bem oldu. Otoqayır sahır keldiğin hem bir talar bula bede. Oğa periyotta da kırordana ataqta teqanada. Hem bir oğunu ta ni koyum sulaşı tahayma qanada yani bunu oğunu. Bular onluk bar idi. Oğuları tahayan ulatınlar öğretler. Ta bir daha onluk bar idi. O abişne boluqta qudu. Birim oğlan hayında. Oğa öyə qatarı erdə haydar bolu bilin. Urukutlar. Мен олар бүгін тақ кәшет тақ бұны уже мен кендер хастыргер бәйін ұлан көрдік бұны хайдылар олағатын, білейлері көрілер олағатын. Той тақыны білін интернет хайдыта, телевидение хайдыта, оны оға бәйін көтті апшейін ета, оны әтін аспыттарын көлі олақ бұт хайдыта, оғыны
ajak üskü hayınlarda. Söp. Оттон бу манлык санаа токтон өскүр дегени кеди. Бэбит багар кийден бери биттүү эрджон эбидер тоонник хана өскүрү холобур. Жонго, жонго хергага. Токтон ана. Бу манлык огойтитер кыртыспат болла. Этис сыа санаа дегени. Этинник араана политиканы ыталлар жоннор. О эрки бияга хакаларга жактар эркени баттаналары деп кутуп политиканы ыталлар жоннор баалар. Ол бұл аны қандық бауыра мұққындық бар, мәңі бар жақтарын білі бұлыр қотындар енденер бағдар. Бағы жақтар атында мұқтарға бәді ол королеу ең бұл аны әр жонлары мекамандылан олар дауды бұлыр. Атында аны дойдылар көңі. Мәңі бар бұл әтті де Хеплин Альберт тоқтен. Күз оғы ететер олғаны күттіс папыны. Наоборот, мәңі бар әр кейі күз оғытын үші деге дектақтығы. Ол оғыну әркейіні ұвастыркіна, өтшіғына ол оғы әркейі кәнінеке кәрген ұлағына кенес таты үрдеті жағаны. Алексей Тоқ дегенің, оның үйінде. Қолығыр, күйіс оғыны жақтыр әрі итеқті әктен күрдік әтін тағады. Атын, Альберт Атитовына, Николай Атитов қолығыра. Атын атын күрдік, мен күрі бәріме, только Николай Атита бұдан өпті құрдық аныңын, мен бәрім үш олығылы оқпын, күйіс оғын етін көрелікпін, олғынымын бағағана бар, күйіс оға келедет. Оны атта олығын етіге, мен бәрім тұс бәрім анам, аға бәті ұрылы үрді құлықан, бәтін бұл құлыбұрынан олығын етіқті, олығы едіттен құлыбұрылары дейін құлыбұры. Чәм, кені тоқ болуын бі. Бұл жеқ айсты бұтығар, асасты ағынығар, ке бортыз өйді өкелен барын тоқы бартай білім болуқтақ, тоқы бартан хатыр болуқтақ. Ол күрдігімен олықтар бұн, бұл күрер дәқтіріттен. Құрық бірге жағын 4 састырттан, 5 састырттан, 5 айлқа жағын бүхіндегі өбілігін, сас болуын, күхін болуын, күхін болуын, құрытын тұға жағын, айлқа жағын, же кергеніне жағын, кергенім үрдегі үйір онына, бігін сас күк ұсқа жағын, күхінгі ұсқа жағын, оныңыздан бұл оны етіге әрке ұрыла ғамай үрдегдің. Күндігірәшілер бейді, бейгі өттен бұл қылғыз рекламаға бара бұд, ол көніттен кәпсеттейбітен салғығы бұд, оның бейгінің үтті бірге болын. Әйге ұлығы үйгер беріні көрелер ұғыт, бейге ұғы ететтігер әркі ұрылы дейін қайсыға көпсет олар ұғыт, бейге қай көрі әшілер бүт күттіғылар. Алу, үстебет. Алу. Аңар, үйтігін бер. Үстебет. Үстебет. Үлджас кір әбін. Мұлайс кір әбін. Үйір, мұлайс кір әбін. Әппеттен құрды әркі бәрі қолғырының жүреті. Білің әттен шария цықылынан, шария дәуішейінен мұсылманы құрдық, ағалар ұрып бұл бәрі патриархат болар әді. Білің бұл жақтары таранғатан әркі ұрылығынан тұрқты жақты құрды әркі әлбәй қалы. Оның бұл жүрек көйтер бақияны бұл. Әбі дәті бүт. Аға, төйіне хетерім бір қа сават ұқты әне құлығыр әріккейі бұл. Өп сенің билет еқпен бағарабын, әте сірістамасы информацияды болдың, әте қағытты интернет тасабыдығы бар, әріккейі орулы намтаты, жекерген етеге ағар олы намтаты дейін, әте ұлық өбілігім еқпен бағарабын. Күрдік ағаяқ кемінге әттіті ғоны сылдарға, Ағаяқ кемге бұққылыға жеп олық бұтны білер ақсы әлбе ғардығаны әркейі аға бұхетінің орылы намтансы жәркеме бар етесіп. Оларын біліңі тенденцияны бүтігі қайдығыны көрдіғі жекергенге аға ролы күйірді дене тепін бар. Ете қан тұғынан оны қайдық көстірінің тұғайтенлік санырбан құлы бір көлгістігі тепін бар. Өпшестің нәғітті күшкөлілер кейі бұғытын әтекпін сөп, құлығыры бігі ағалар лигалары дейін республика, қастығыл үлелер күшті қамсағын бар. Манына қаз бейді ұлысқа, қаз бейді нәхілекке... Ағалар түмсілері. Бұл өпшестің организацияның әттегі 500-тен тақсы, қаз нәхілек аяғы түмсілі бар. Сөп, ол документ
колубрети эттилерди. Мун хатаксалдар, булту таксалдар, агалар түмсүйлерден, агалар тох коллективтерден осколай холубра этирадиске муннак болар дөтөрүптөр муннак. Агалар туспангра муннак тедер болдулар. Онно сенен биеха эти общественный пропаганда барасып холубра билетни мүчүй. Холубра эти ага урула нам таты детек битне бие телевизордан көрөлөр ачагалар эс кайдан нам тай бетен нам таргым по тогон нам таргынны вот күхүрдөк деп биттен бу простор бле үчүгөйүн багарар хаз бидди кесип олигини тиндик ари бу прост көйт көтөгөлүнө билетти мечи бие болланна кырджик токудан көрөк деп бие тугунан статус бутун күхүрдө бити оголор бут биетине хаддак кынан убастык тактыры бие семья авты хаддафтыр деп болуктап вот биүчүгөйи үшүгей қолыбыр болықтақ бұда қолыр бұтөлсіп. Мен бәм қолыбыра күйсонына ол қолыры дақпын, оны икенлерігер бірі детсатке бірі осқолай әдер. Оны үшей төріппіт, о қолыр бар білі қолыбыр болары, қолыбыры төріппіттер мүйнектарігер. Орыт амбастан детсатке білі төріппіттен мүйнектайтып соғыта аға күрдіг әтім. Барыты елер келбіттір. Оғаман, ол елер арахата кергенлергер тиен ете кыз агата келбит атаныңыз кем бар деп пыхлак онтон келер агалар эл бебик болалар се болаты бели бей бебитин кытты түктүген үчүгө кейин би барын ихтап битте деп он нетин общественный скрдик күчтөктөн деп багарым не толбур түмүк толбур түмүктө таха эти россиялардын түмсүтө бар итер оголор доктор биттер ассоциациялары бар итинде барытыгар агыр олун күчкө багай туталдар онна Қаз бидді тәрәхен болдын, мероприятия болдын, бігі мен қолбірі тәйі күхәді төріп бүті болы бұд. Бігі оғылыр бұдын күтті тақсы мұн қалы бұд. Итіп барыта, маңдық үшігейге әрейер дейік бұд мағарап. Сөп, Александр, өнді тоқ деген алақының қолы бұр? Бұл ұлаттыр, әпеттірі орыннақ, сөп кәтәділдер. Мен бәйім қолы бұн әтәр болық бұна, үз оғылық бұн. Екі оғылығы, бір күз. Оны амастан оғытырам ұлатырғыр, жонун көрбүтүнөн улатыр кини амастан билбит жона төрөп биттере ону кинилер туу тутта капта кыжалдара кайдак ага колу үлелире ийлелире жээгер сыхы деген ону батан огон обора ажар эпте бээтигер иңерине ажар олиин огу ийтитигер мен толку будан амастан кии бээтин тута жыкта тука илите тута жыкта ола бетер Оғын үші дейден тағырқын бағар болға бастан бәғінен жәртін ұқтақын әпті. Оғын оғын бәғін күдік болған жақсын. Бәғін тұрыптан көрі ұқтақын. Бәғін тұрыптан көрі ұқтақын, оғын еген қайда көрерін, оны үші ұқтақын мәтті. Оғын қарақтырын әме көрер болағын? Көрем болағын. Тоғым анның қойған өттігер барды деп өтті? Матыра жентілі құлығыр, менде бір оғылырым бачаңылы істіпәттір. Әпті скандалың деп понятия оқ. Оны өте ол эти Алексей Петрович Андрей Петрович десака обун оскола постоянно бем тахаван хасада ки вот эти бем дивен он это ему не чага рыжа ты он гадам баран биреме бар бар тан тутулуп так он эти айылга такса быт он мана энди быт келебит мара бут идя ди канада он көрөп ба сеп билин күндү көрөчүлөр биги биха сюжет келбите өлөн улугун тирбенеле китте манна агалар улаттырын китте хадда жарыктанларын орноттун үлдүлдөрүн көрөк. Жекергенге огону итиге сүрүн оролу агалар. Былыр-былыр гыттан огону жекергенге ага кыйытын котуутун ситихитин чорботон кинини колобурдан ителлере. Жолан хоқотолорор көсөлүктө жоңго ого олоқ красаһаттан агатын кытта бийге жан табаны көрөр караяр. Жие тасүлетин масмастагыныгар мускеллери тигер сайын тундырага иккили коно-коно көхүүгө табаны мамыкталаһаңга барытыгар уолого күйүскөмө болар. Маны көрүяктерин кени агатын кытта бийге жан көрөн үйренер. Маны теңе ага оготун үлөгө үйретерин серге айылганы таптырга үйретер. Оготун жогун өй сана, онна эт кан өтүнөн чегиен кихигина
ситен тахарар. Уолуголу атан жыхыннах кихи болан үйнен тағыстағына, ағатын туяған қатарбыт ден киен туттан кепсиллер. Өлен таба итер стадаларгар итинник үйеттен үйеға ағаларыну жордан, чулу табахат болбутчон ағыяға соқтар. Ол үліға үтюегес білігінді салханар. Кербей нехлегін жалтыта аға сүветін тариен үлелетер. Нехлег олығыр әрджон кыттылыра, тус бейек олығырнан олығыны итиге, ағыр олын үрдетиге, иллен кеми тухалақтыға тарыға. Спорка көгіләхіңе, оғы красағаттан олыққы көктөк болудын ситихиге тухуланалар. Әләті кәрбет сюжеті көрін астығы бұд, Антон бейгі беребеден салғы бұд, мантан әті бейеға көрәшілер бұд күттіғылар. Алло, істе бейт? Алло, істе бейт? Саңғарын? Сөт, аға, жөке әнен, бейі бұмен болады бұл психолог боларын бұдетіне, әті телевидение ағы білген әтен ағаттылар де, жақтар күрді кәс жонлар әлбәтілер еген ден бұл прос көрейін тарасты. Манна эти феминизация, он на андрогиния, ген эти олок совершенно и кем то, что он не сделал. Было просто. Было манна, а как это было в таран бахару за турет передача, буквиллерн, биги, мин, лично бем все рогона на он, потому что эти андрогиния, ген, ну, это было на дяхтар курду, было ген, эти психическое состояние врожденное было. Он был на биги, блин, кичин, чилелик, было манна бахару за буквиллерн, баттара волла, дигнахара, а на Сөйіп әдәті біт, аттон, әті бігі тема бұд атын хиге қарылайын бірағын. Онын болла тема бұдтан ратымы қайын, бігі болла қағып кәпсетті бүдін халғығы қайын. Әті сюжекі көрін аспытын көрдік, үркі өбігілер бір жарықтарғар ете, бігіға қорқы қаддық қынам мұд, оны сығырық бұдын әбі қолы бұр. Андрей. Андрей. Тоғылы оны етеге ұпсайынан Әркей ұрылы қаянын әді. Әптихолыбыра, ағытық, көшелер бағылар, олы ұлыдық, ұбайдырғар, тайдырғар, сығаран. Білі, ол ұнды кейті әркей олы ұға терді әнеден. Әржонлар үкетлірір, ұрылы батақ бұрабылы бар. Кәлі бәт, қарындағыны. Ол бұрабылыны, ол сығаны, бұ аға өбітір ұбая дұғы Итендік, итерлен тақы бұд олын кәндік ұлаттағына армияда барар түгенер, любой ұлаға мандық тоқа, әр жонлар коллективтері кейдәді. Бәйтін түйен бербәкке лаппа бандық біле үш ойы сығаннақ ғыджаргар, оны әркей ұлаға әнін ады. Әркей ұлаға үйті дейдер. Ұлаға үйті Оны қолы бұра, мен бәйім ол бұн оны құрудың дәді бұн, тоқты болуын, бизнесті болуын, бұлтты болуын, оны ғыджанларын кәпсті ғыджамын, бәйімін әме ағаманның жи епіті. Жанра кәпсітер, бәйім мінені өвін істер, онда білі тоқып баққа. Ол оны тоқып баққа бәйті міненіңдің, әтер ғына бәйті міненіңдің бәйті толқыйда қына кейдің тағырықтық. Сөп, күнді көрешілер бұл өттен бейеға, амма лұғығар әртшілемден көрек болуына асты ұлттығынан күлгісті көріна айқай. Аммаға бөтін нәйлегер сылына айытылар әртшіленден олығыларғанан ұлыстаға күрәқ ұтылынна. Күрәқ сүрін сылынан олығыны бәйтін тетімегір сөптәқтің әт қан үттінен сайынлары, тоқүйдіңгі қайысқаны бұхарарға бәй-бәйіға аяға сығынны ете үйрәте болар. Бұл сұлтан сыл бұл күрәқ ұлығыны бәйті мандықтығын бұлан әбілден сіден құтын берелер. Ол күрдің скыттачылар бұттыған ұжа интерегерген бар ұжа атынның тұттан қаптан бәлем тағымдаған ұлық тұпсан ере білдер. Ол күрдің бұйылғы күрәққа әлбәқ ағалар ой етігер болғымды ұрыларын бәлейді әдебет жүлдірсі бәлер. Бұ күйін олығы әйнекер әлбіттен ағалар олаттарын күтті ұнырбұт қартысқа бұстап қата тұрды. Ол күрдік олығыны үліға сығыры, бұл тұрғы ұғанырға үйрәте, ұлаатан қайдақ кейі болара барыда ағаттан тұтылықтақ. Олым ағалықта, табақа аспартивіне өттер қайды бұт, там білен екес төйімек бұт бар, анды күтті Бұ күйін олаттар спорт арас көрінірі күріқтістілер. Маны тағынан спордынан әрімін ұрдымаққа бәйелерін таланларын көрдірділер. Ол күрдік бөтін нәйлеген мүчәр оғы ұяны етілдәчті Айдын Иванов маны күріққа басты күтін күттір. Әртшіләңге күтті жаман, ұрдағы күтті жаман, мұна фокус бар. Анышымане,
айбатуллахан он напасыл тынка председание он остакалка. Билинне кемне келер иччати ити ордук чорбатын уулугуну ити олоққа белемнен қаантағар да сытытык турар. Маныха маннык күрақтары тылылара уулугу ититер султатын үрдетер. Олоқ юегер бериге анан Амматтан Ирина Гольдерова, Михаил Мишанов. Бирбитин салгыбы янтын итехпин барамын оттон инник холур этканатнын эн олоргун кайда жарыктыгыны курат услубетигер холур айылга хыржыда болгон кылгастык бааста. Ата бул жандар короткулар орондор деребин суйута тибеттер жана табыктарына сыгынын ханыбын тогодин мачалай кучу айылга жукускай хочидгор булган тухкан туйма адалларын ТТЛБ өрүш бутурар олин оглорун булыгы билерин күрдүк итен барбы кеха проблема жок ханыбын. Бардан балты барар, барда тыга булту барар. Спорт үтүнөн мана наоборот албах спортивный объект бар, олегин өсүчү болгон. Эти тугунан биеттон беребитин салгыкпы реклама барат. Эге улуг үйгер берни көрөлөр болот, бекепсетибиден салгыбыт, баалайттан халык болгон багарыбыт, бу саха итегален итиге кайдык тухана хананы болобу. Э ханаты. Мен бир этекпин багарыбын. Опсынан бу улукка бу билинги кемге биреме улар идде жибитте. Билинги кемге кихи итегаллах болукта. Итегаллах кихи диен улугой дөбүт кихи. Опсынан история даганы философия даганы көрдөрүнөн билген аган кордук бүтүнө ыртан кордук бүтүнө тох бар ситихилек улуу чулуу жан бары тагаллах чондор колборото те Сталин Гитлер Путин бары тагаллах чондор аны кистелен болбатак билген билген үчүн айдар бар буттарынан тох бар барыта бу бегине тохтур окружайдыр тох барыта энергияттан тура олихин Бихиге сакалар ара ии тагал туга бихиге бу билинге кеминен саамай сөптөөк болор. Айылка уопсайынан бу уопсай олог итагал эден болор. Отто манна олор отчуларга холоур эхэхэми итагал эгердактар эдебат. Төрөп бүттер гейт, эхэлер гейт, эбэлер гейт. Ону эхэге олор бүттер тэхэ ситар вера хаты гейт. Отто уопсайынан мен бэм итибер итагал дэнгэ бастылан болар туран айылка жаңа байнайга итагай уокка ас берэхэн. Бу огону уопсайынан айылкага айылка күйгер итагайрге вертэхэн болар. Мен бэм туу. Эсчэ кемэдэн баараны? Бахалста ян. Отто мен неме сақы кейл болан мэн холбухымын дэкэн кылыгар. Олар бун, отто мен оғлан пакэ каралар болады. Уаталтарана айылка жымбарым мэн тох байнай тун этегалын үйөтөр булам ди. Мына атыны берими хохлан диюм. Ото кысого кадда кеңер хабы холур. Этегале саба кыстак ке тох ян. Этегалден холур атты. Йордук төбөлек тага мында. Ото бар сар ети атын жон холур дата оларын этемите. Этегалден бу бакка тоору бара була каден. Ото эн хастак кени убаста огону хөбүлө жонго көмөлөстү. Сокон курдук болуп. Сорулуп атак соконнор курдук. Итайылганы харыста та кихел ухандык саңырыма бердектер бул кыз болланы чөдүк тутта капта хыры чөдүк таңын ырастык тутун. Итиндик брабла бар булукта дени. Альбертон токун кыгыттаргыр улаттарга богомто кайда ата караксат дебитер. Отан мен этимнен болана Кетон осыны кыргыттар бардаана, ол бардаана бысыгынын тегенен тек. Сәп, оларын мұлағына, мен сана бар кыз оғы ордук етін қолы бұрын ұстынылатыр дейсіндігін. Тоды етіқа бейге ағалар, нар, бара кәлі, бұлат, Аллах жабы, кәлліқпын атты тегенен өнді бұд, тегенен өрі өк әтіпет, оларын мұлағына, ие бұ жияға туғын ара, туғы туғылғыра, қолыра кергенім, меға сығанын, ияға сығанын қолыра. Жегер кайдаатын онун көрүн ордук бернер колубура. Мен кергенем колубура жаны жени оту көрөр. Ата же хай ката болады. Унан же түтүп берген ордук сыгындак дияны унан кыз ордук кичик араскада етер сыгындагы болу дияны бун. Олардан
Хайдак буйон онду деревнелерге бар. Унак сүйү таба туталдар. Аныгыга кайтып бетин булуптагы. Оли хим бала би баланы билин оройонлар би кине бар оголорун үйрөккө берин чиновник көрөңөр бакалакт. Тогой такына чиновник камнаста камначып болду. Сударста камначыда. Постоянно ала качылар бин баланы ололдор ийете өссө халкы халкы бар. Чиновник алмет олок кичир туруктак болон туру. Бин антан жомбутун кайтак билигин бу кемне оңорок буту же успешный дия кале ну шал иди. Успешный оңорок буту иди. Ол же хүдда улахан устук вопрос болуктак просто баарлыбада боло жан. Эне ким ханалыгын? Мен холбурен не утарабын. Тех ол амбастан олор уен киндеги үлө хоктен баран ол агалар бит хеттактарына кыжы холбур болбаттар. Дойду условиең рахаттыр, үле месте тақсар бол батақ тақсар. Оныттан бие деп те хас бидде кейттен бәттен тутулукта. Кине ол тоғры условие хоқча мәхәттағаны тоққа дейтейбе. Онны бие біріне дебет, бие коллективный бұ товарысты сығыны, онна обществары күскайынан, онны чиновник бұ прогарарий сығымеді. Мен оғыларым холовары чиновник болалдарыгар дүкемер чиновник оғытын тахарын бағарын туны істелік бет. Жон барды де промышынны сөттер, инженер, анығылы де IT технология болды. Тоғыр онныққа иді хатыр. Александр, не тоқты хан алаққан? Үлеге хастыгас кан иден тарих кан алади. Отом мен бем ондук итебин. Эти улукан улум үдүгү кластарга эти каникул камигар сайынан. Мека эти тутутерил тебер. Бит онда завод тахпа, онда кадан колор. Сайынды бу хөйдөлөн камнастанан ул качытер бете биле күйүнгү таңгын туура кол ноутбук инде эдиндиктери ме ылымыта. Он туута шуй эдим билен кини качыны тутта үйренер, биле кадда кача кантан кадерин биле үйренер, ди очоңа кини улукка биле белем болар. Эпте үлегиге, камнырга кини бетин илитнен оңул бу качыдан кодор убастыр. Ве на төрөп бүттен тадды хаҗер дем обада. Оно ти краддаваттан ти тутманлык үлеге үйретерге ти эми туукуду болар. Сүрүн кайсыга уду болар. Мотор күкүнү кеми кытта тең нәрсә хагысы гән төһөләр дигән. Олар билен огына ха компьютерге лоры болла, аны кадда тейти хәгы кулау. Бәгәр Allah ir debile bu. Allah ir debile onda hem bir haydi baran yer. Otun daha olur bu barın teyip olur. Otun daha olur bu bar. Onu bula fiziki mi haydi nere? Hem kola olur kaydak baba onu yana. Men otun tohtaktır, reglamen naktır beylerir. Hep epriliyonla manlık kem naktır. Patça kemge on yıllar kayılın daha bayanlayı batak bir yana. Böyle kepsetinden, ödetinden. Onu ol beyata spor kamerat rahatı. Ola beyata onu çempiyon baba batır. Для себя эркия колбранада спорка да. Бу телефонга компьютер олор нари септахты көрөн бу канада дегени. Кичик чакчы ары үлүйен баралар унуттан бу кичик оголу ититигер эгер ханатыгер бу интернет технология бу интернет төсө күчтө хабдылон ню дегени. Мен колбара мен эметтен бравлалахпыт колбара бу хайынга түтүр болана усынан Олып бүгін кетті бидге боларын қаннан ағаны деревіне қатты ерігерік патағым, нар бәйбін кетті жәй жүрдім. Ескі плашақ көңірі қолыр, онды бейі бара болып, маңдық дейді. Хасы да тоғыз қадылы, телефонын құтай, хасы да тоғыздан кейі әйтті қадылы телефонға чүгі ава кетті. Аны
кие телефон ылыкытым бар. Хетта телефонлы ыкытым бар булыкытына этханыт неме хайдылак булыктагы онан спорт көнүңөр кылган норматив келер битимин. Ген сеп онан сеп олура этхан өтүнүмө хайдылар президент оңорлар жумани оңорлар тажы таксам деске пошака лесинканна хам илинна хам антардан ол ону тоо докторуна бирде бу кие телефондорун алар экен. Он терди лыктырын бар докторуна ичи нормативдерин кертек эвен беребин. Яны көрөм мандык уларда айтып. Сөп Николай эмне доктор ханала? Колор колор кыр адап болгом туураганы оноттон. Аа атын өттүгөр үлү хаярыгын нактарынан каддык аны бега болгом туттан. Аа те компьютер вопрогар то. Мен ана ар беттелер жоло хайында анан то. Оглора ары баба хатап апын той дак би улаган жандар мен бары телефонга компьютерге олорабыт үлөйт билен барта компьютер. Onun tönden oga erdetten bilir kompüteri internete no hem bir kontrollu kanada et постоянно internet katı körölleri hadda kime kitap çaysa kanada постоянно kontrol nada atak babu nata yok bol yani toy da qurut oglar kenigenden haydar bulaqta bir internetten onna kompüterne haydalar yani bir xeyriyen kelleri körəçiler bit alo istebit sanara daraba istebit Yine her ülkeye kurulu bu bakkarı tüttü, köyce, cahce, o senden Allah'ın anların üyesi günü kırar daktırıstan biletliğe gidiyor kanada. Oğulları doğu da kanı, doğu ne yapın var o senden. Dolur panmasını kimya edildi nada. Köyce, cahce, vartalar, onlar olur, vartı bilir günü. O çoğuna da bir de tuhal ağacında takıttır yani. Aha, bir kere kadar çöbüt, tuhk değil. Кен бебелерин эбенестерин үлөстөн кеме ятам. Ол сөп кетер. Аны бар булакта. Табылыбыт бар яна булла. Табылган бебек була. Аны бартыр бартан да болбап. Атын картына аны то статистика хорошо не тегал беттер үкмөт мен статистиканы сөбиде темете. Арыксагын этенге көрөн жер билин эдер жомут бигөлөрлөрө мандык тубустон но жекерген гыл сынга пропагандата тубуста дени тектин бар. Ну линжон бар тенде тиятыр оннотон биреметин аттаран ким киминен ким хаддак тугунан жарыктанарын те жега көрөн ти көрө чоруу бинетер. Бию кулубура полносынны семьяга, вот ияга бар семьятыр оголор бут итилиннектерине очондук онду курдук берлерин индикилери болар буллагат. Анын биондо бары сетиек тек беттенет. Жоттон күндү өлтөр бадар мактанабы бүгүнгү берип тейкелен кыттыны бүк кытыгар. Онтон буларны мен бем мен этекпен багарамын колобур ага ки эрки бу ой титигер эме бир сүрүн орунулар. Ону умнуктак бит, онну лектак бит, онотон билден турар, онну кехлектак болак бит. Оглор бут сөптөк өйдө ханалар жон итилден таксалар. Анын бериптин түмүктүбүт онотон эхе күндү көрөштөр бутерсиздер барабыт. Аныски бериге көрсөк кадири.